Malom social media along kaviral ladak Diphu bidhayok Bidya Sing Engleng aphan kisuman social organization along klang-olo, lasi nelitum hamphang asong lapen rat chari asong aphan isi pudam kangtung abang ke lalo je, labangso aputhak along nelitum rong asar pensi ingsai ponji, lasi laso abang, laso aputhak along hamphang asong lapen rat chari asong ta nangchijokdundedet si meji pusi nelitum ahin pura. Nelitum rong asar songni do, non tipu Karbi Rong Asar Amei lo, neli abang Karbi Anglong Rong Asar Amei lo. Nelitum songni pensi labangso aputhak puponlo je, kevangjilang sitame pine ghotona do pusita nelitum rong asar pensi ingsai longvek nangji. Pen ladak customary law along ketok ta do, customary law aron ateng pen nelitum ingsai ponji. Lapen police case kipi armu along akagos theklonglo, madu le pi tame labang chi-withdraw det si me. Te nelitum aphansi kangsai aron atang ta nangkepilo apot nelitum aphansi ingsai ponlong nangji pusi nelitum hamphang asong lapen rat chari asong do-an aphan ta pini bangso media along pen pachini ponlo. Nelitum Karbi Anglong Sorkari Gaonbura aso asai hem along nangtum pini media pen kevang atum nangtum aphan chengcheng churu lo. Lasi pini nelitum Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei churupet pen nelitum dak nangtum aphan hang alamthe abang lahelo. Che non het tumi tumi dik social media along ke viral la MLA Engleng sir aputhak. Lasi anu kaprek kaprek atum kaningje dopik, hamphang asong atum. Ke laso abang ke non ma ingsai serak nai. Ba adha alangtum ta nelitum ta nangsai pu atum ta paklanglo. Seta jasemet abang ke ilitum 1954 pen Karbi customary law, mane ilitum aphan village court nangpidet aphi, ilitum Karbi hajang kachingsai abang ke, rong kangsai abang ke rong asar atumsi chingsai nai. Lake ilitum aphan right nangpilo. Lasi non nelitum pami abang ke, nelitum abang ingsai si det pusita laso kangsai te isi aron do. Halaso aron abang ke ilitum arong isi isi arong achukim along abang isi mekar do. Don koi puta, don thomkep puta, don pharo puta. Halaso be kerang bom abang ke methang methang arong asar atumsi chingsai nai. Lason thakthak si non Engleng asangho MLA sir arong ta alangtum ta arong do, Ingti arong pusi pu. Lasi kechengcheng abang ke alangtum arong asar si alangtum aphan ingsai nai. Lasi alangtum jongsi ingsai nai, alangtum arong si ingsai nai pulote laso athak abang damthu nai abang ke, angbong damthu nai abang ke, longri asar, hima asar lapen buphong asar alongsi alangtum laso case abang ke refer nai. Laso aphi si ingsai. Seta non lake nelitum abang ke la hima asar, longri asar pen abang ke non abang ingsai. Seta athema anuttin a court, village court nangpidet aphi alangtum si chingsai vekpo. Lasi halaso abang ke anuttin a ba Karbi Anglong arat ta chinine, adho non ove kimi atum ke laso abang chinine. Je hamphang asong atum ta, o thekdunlok aling jappo, ingsai tang ingsai ingpru tila abang ke ilitum Karbi jutang, ba Karbi customary court si pangtang pute methang methang ajutang abang ke, methang achu-ot si me. Lapen isi alam nelitum pen puthu abang ke, ahok tema, rong asar atum ta thekdunpe rinpe di, asebak Diphu abang ke ilitum Karbi Anglong headquarter pinak, monit kachingvai adim. Apotsi akesung kepho, ya ta pho ake ason ta ilitum ta rong asar ta chechini rebe. Lasi kenep abang ke hamphang asong atum ta nepdun me jat a case pusita. Kona hajan pusita, mana pen pusita, Karbi hajan pusita. Laso nep sita halaso komat ma kepho, halaso arong asar alongsi ponsi kepangsai nai. Lasi non abang ke, nelitum abang ke, laso alam si than rat abang ke than pusi nelitum pini amei abang ke hang. Dak Sorkari Gaonbura asai hem along neliphan lo la gaonbura akehai atum nangkehang, neli Waisong Serongthom abidi sao. Lasi neli ladak kedodun abang ke lason lo. Ari nanglitum kadokave la media korte atum ta nanglitum dak vanglo, nelitum ta choro lo. Si neli ahin pen kepudun kangtung ba nelitum kachingvai abang ke lason lo. Je ahok lo, kadokave asong sita kenep kenep nangpo, lahai keheno dak atum aphan pulote kenep abang ke dorkar lo. Lasi nepchek pen sitame kedamtang arni ko-an lone arni an sita lason senem a-case pulo, lason kachonghu pene keklem tap so anglo so pinso lahai keklem tap ke lake senem a-case pusi pulo Karbi atum ke. Lasi laso case amokha abang ke ahokpet ke song atum ke ingsai thekthe. Athe kopilo ke kangsai thekthe abang ke ilitum Karbi atum ajutang do, aron barim atum ajutang do. Hako arni penta senem a-case pulote ingsaipo, longri asar atum, uphong asar atum, hima asar atum ingsaipo, kangsai alongsi ahokpet a-case longlo pulote laso huni abang padam nangji. Laso huni padamdedet apotsi pini huni nangchan thu-arelo pusi nelitum kamatha dak. Lasi pini nelitum ahin pen laso alam pini kadokave korte, kadokave akethe kere atum aphan nelitum kekhangdun pu alam kali, nep keneplo melo, kechokche atum aphan kelang charidun lahai keklemdun abang ke mesenlo. Pini ahokpet alam abang ke Engleng asangho lapen komane ateronpi pusitame lake senem a-case lo. Apotsi laso bostu pini nepchek sitame kechok ketheng kejor pen kopine tangka maha cho-en pen pule laso akehingno ke kedamji kali. Lasi asong atum non kepu na Diphu along jiman asong le ong purita asong atum ke nepnu pu alam le nelitum pudam lang, mati nep tame, nep sita nepchek pen rong asar atum hala bisar jitu ajakong kedo atum, je lahai akehingno kepadam thek atum, lahai atum aphansi chetongdamsi laso case amukha kehodai damkok nangji. Lapen alanglitum sitame laso abisar along dodunnon pu alam kali, alanglitum an sitame abisar along dodunne. Dodun pensi laso akehingno abang mo non aphi sitame lason kepavedetji pulote ahokpet alam abang ke akehingno abang padam nangji. Laso kepadamdedet apotsi pini lason inglumbomlo pusi nelitum mathadam. Lasi pini non media korte atum aphan punon lapen song atum aphan ta nelitum kachiningri abang ke lalo, ekdom viral pi khangjanglo, kadokave heri mobile, non ke mobile ke-ot ke osomar jiji jaja ta mobile ot khrelo, hem hum along osomar akibi akesar akethe anta mobile ke doreplo. Ke mobile atumi atumi dik angbong, pini angbong anta theklonglo, eso ingjir, mane kadokave ilitum chetherak meme atum angbong ke lokot mobile ta chikhuli haihedetlo. Lapu-ansi homoisa nangleroklo. Lasi laso abang ke asabo ington thuchosi kemepo pusi nelitum ahin pen mathalo, ase chetherak meme alamlo. Athe laso katherak meme abang ke bang akhei aphan le katherak meme kalilo, lake ilitum akhei aphansi katherak memelo. Bang akhei atum abang ke ilitum aphan ke kangnek dun choilo. Athe Karbi atum lason pu abang ke ilitum charjuno dak khangjanglo. Athe kaheno dak akam ke bang asong atum ke klemkle pu alam kali, bang asong atum ke klempiklo. Seta bang asong atum abang ke lason mane kepangdak phun ajar abang ke bang ke klemkle. Mane kechokche atum aphan lo nepchekpo, bang aron bisarpo, kali eta arje masi bang paklangkledetji lapu-an kepatu thu. Apotsi ilitum ta lason thek ason ke mesenji, kenep abang kenep nangpo, nep pen ingsai nangpo, bisar nangpo. Aron kopima kedo akam an ilitum laso aron kimi akam an abang ke ilitum klemdun nangpo kemesenji aphan. Mesen alam mo. Aphi ilitum aphi a-ove atum an sitame lason akehingno aphan ke kepakomji pulote buke neli pulo, lake ilitum aron do, ilitum kadokave kur senem, lai senem, jo lahai asenem pu abostu do. Lasi kedamtang arni an sitame nelitum rong along kabisar pulote, rong along ke lahai ke senem a-case lo pulote nelitum ke komane kakre hangji, kakre pensi nelitum lahai apuni kanti padampiji, kuti arjang padampiji, hakso thengbop lahai hedi do kur senem pulote, pen lai senem pu abang ke lake non son hedi che-en me chedo me an angbong sitame aron ri pen keklem atum pulote lake senem pulo. Si hala a-ok si vi si ha parok para atum sita a-ok si vi si pu atum an lake kur senem pulo. Halahai asenem aron do-o Karbi atum along, lasi lo nelitum kipudam abang ke lalo, alanglitum kadokave thekser riser atum aphan nelitum ke khamkhe pu alam kali, alanglitum viral lo mesenlo, neplo melo, sitame asap-o ington chotlo, non abang ke rong asar atum ta dui, songni angbong alanglitum chingvai-etlo, alanglitum laso ketauripji aphan bor-ilo, lasi prapjin pen alanglitum laso akangsai abang padopo. Lasi laso akangsai along mo dorkar pulote ajat asong sitame kipudunji asong do pulote ba karjudunji do pulote mo hala kangsai hule pudunsi kemepo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lasi kachiningrilo lapen ako neli Waisong Ser Hongthom, bidisar ahin pen ta kadokave thekser riser kethek atum aphan ta kachiningrilo, lapu pulote ilitum akhei chelangno daklo, charjuno daklo, lasi asap-o ington chot asonte meparpo pusi neli lamthe lasi ington kado.